mawatan yu sapay kumata magunod yu. Da kayo nga dati adayo permiti pauti anak yu. Taulay nuan niya kinarigat ti trabaho ket ananusan yu. Narigat ka sa tinaganna ta amin nga trabaho warami tenda. Iso nga da kayo ti number one nga income nga subali ken pagyamanan. Lubinigat makitakta amaken nina aglubat nga mapan agkita. Iti panggitanda tapno lang ada ipakanda iti pamilya. No awanen ti pangalanda umutang dati ang muda. Talo isudamet iti maagdaan isudamet ti agpautang. Permiti aman mi kenda kayo nga naganak mi tawan tin suryo nga namadi. Di ka ba elang yu ket inaramid yu para kanya mi nga anak yu. Tarigat ka sa saat tinaganak ta amin nga trabaho warami denda. Iso nga da kayo ti number one nga income nga subali ken pagyamanan. Da kayo no maminsahan mapanyumet nga sobsobraan. Iti panagkatrabaho yu umaket inanayo. Di ayat mi kanda kayo kastamet lang panagayat yu. Sungasapay kumata mawatan yu lumamingsan ti anak yu. Lumaminsan ta mapan mi sumbatan amin nga mapan yu isawsawang. Pasensyaan yu latanda kami dumaaw-awan kami ti sarili. Narigat ka sa saat tinaganak ta amin nga trabaho warami denda. Iso nga da kayo ti number one nga income subalitan ken pagyamanan. Iso nga da tayo nga eskwela simsimpa entay amin kuma. Lalo makaturpos ta iti adalta isuti tawid ta tinaganak ta. Lumaminsan anyo kumasobsobraan di mapan yung nga ibabaga. Ta isuti pangmatyan iti
isang lubungan, dakayuget na isang sa